بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók. Amin ya Rabbal Alamin. Ar hazrat ol, onorar khadem, onorar muúntu 323 nombor part loiyóre cumar óilam. Kuccú dorhari boyes onorare fúnaiyum. Dorhari boyes fúnaibar agoti goda háliya Butidongot mare Mog bagi drone loiyóre hospitalor zagat Rohingya ókkol asé de torof ókkolot mare beca beci attack ókkol goijjé. Hodún manúic moijjé de, hodún manúic gayel óiye, mor bái enol aijjó hoi no fari, dua goijjó. Gomor halot beci nazuk, dil mon ebbare cánti no lager, beci ocántit mare asóm. Ó bái enol, onora zendilla ocántit, añára yó ocántit mare. Bolla gori hoidde hodún hodún foto ókkol dira de, foran hoñcare, boddain no aiyar. Ek torofot mare zalime bom mari bade maa boin ókkolore cura cura gori felar. Héndilla arek torofot mare e ar ziba niki RSO asé, kemor bútore Mog RSOr nam di, adiya dine uggúa uggúa daily kurbanor goru zora fan zorar, maila faindore yar age engori no mare, morot faindore maitto de. Aziya 2 din foijjonto duwa maila fare 2 din gori maijje. Mani boddain no aiyé mor bái enol, foran hoñcare dekíle zodi. Maijje de hone RSOr fainde, odode beggún clear, añár hañse beggún hóbor diye. Lekin mor bái enol, koum sarimikká safe nai. Allah hefazot gorok koumore. Allah taalattú fosón lager óit fare Rohingyar cahadot, Rohingyar kurbani, Rohingyar Karbala. Mor bái enol, aziya dicmon takotwar ói zargoi, dicmon mane ki power ala ói zargoi duniya bira etobare. Lekin mozlum har woktot mare mar hár, har woktot mare moutor cikarot, har woktot mare musibotor cikarot. Mor bái enol, Allar hañse kholus dua goró, añára na gunagar, onora nekkar ókkol noni. Allar hañse sodka khair goró, dua goró. Sab kuc fare de bes sirif Allah. Óite fare Allah pake añárar hókkor uore din annin, mane ki, cóhid gín Allah taalattú fosón lagiyó, añárar hókkor uore kobul goijjé Allah taalaye. Zedún duniyat giyó goi, tarar family re sobor ata gorok, tarar Allah pake zindigir guná maf gori Jannatul Firdosot zaga ata gorok, amin. Ar hazrat ol, ze foto onorare dahái no farir, guideline-or khelaf, onora saito mone hoódde óileyo, duwa maa boin kengori ore maijje de, RSO-ye matá borabor kilo maijje, Allahu alam, Allah behétor zane, maijje de ito hoi fare de. Mogos alok alok, andare zendilla hátot dóri, íze andare sibar maille zendilla círa círa ói zagói, héndilla ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abbar areggúa binna, ar areggúa boin, matá borabor mari. Sirif matár uore nicana goredde mor bái enol. Aziya koum yiánor mare sahara loito aiccé, yiánor mare sahara loi no farer, yiánor mare cánti no far. Ehón koumor halot hoddúrot mare aiyére foóñic giyé de, beggúne attú boro beca beci hoi faro. Ar hazrat ol, dua goríyon, Butidongot mariyó, Mongdot mariyó, sirif 10% Mog tái giyó goi, 90% Mog giyó goi hoçé. Tara fura toiyari goijjé noni lorai goríbillai. Lorai goríbillai fura toiyari goijjé de noni tara. Te yiánolla buriyóre aziya koum, Mahase hoódde aññí eggúa guruf, RSO-ye hoódde aññí eggúa guruf, ARO-ye hoódde aññí eggúa guruf, Arana-ye hoódde aññí eggúa guruf. Ó bái enol, guruf ín kiyólla? E maa boin ókkolore fottí din uggúa uggúa maribillai. Aziya sure sur gore, sure sur goijjé buri no hoó. Zehón dulai cúru gora za, hétonor mare ite sur goijjé de yián ekrar gore. Ar bái enol, midiyar mare aile mottor, bidiyor sámme aile, sukot bace, zehénot dure, dilot boddain no aiye. Binna mobail hátot dóronor sáte sáte dine 100, 200 foijjonto emergency boyes ókkol edde proof ókkol aiye. Ar bái enol, harar gín, añárar maaindor, añárar nojowan ólor, añárar mozlum Rohingya ókkolor. Hare buzaiyum, buzar hare, buzam foitto hare? Sirif la ilaha illallah re buzai. Añáratte hone kiyé nai, añárare support goriya na Bangladesh asé, na Rohingyar leader asé, na Rohingyar fucála asé, na Rohingyar alem asé, na Rohingyar mastor asé. Honikka nai Allah bade mor bái enol, ze Allaye 9 mac 9 din fetor bútore Allah subhanahu wa taala hár ekkán bondobos goijjé. Allah subhanahu wa taala hár ekkán ciz hefazot goijjé. E Allah ye añáráre moron foijjonto, moronor fore foijjonto, hácoror moidan loitek, hisab kitab foijjonto, fulsarat loitek, jonnot foijjonto, fura malike samalibo. Mor báinol, malikore ekbar buzáise de. Malike no buzé dóile buzá zanan foribó malikore. Uggúa fua, híndala, 2 maicca fua, 9 dinna fua, 3 maicca fua, bulla dóile hone gale dhake né mare? Dud forani mage dóile gale dhake né mare? Na. Kengori dhake? Hañde. Zeton dud no de maye, heton guzori guzori hañde. Aziya mare fuaye manai fare dóile, añára malikore kiyólla manai no fariddi? Uggúa fuattí akkol foijjonto udda no, Allah pake ettóttor mogos duwa diye, ettóran foijjonto udda akkol nai de añárattí. Mor báinol, molana ekka dua goijjó, zer fua ekkana sara mani cánti fa fán. Molana ekka dua goijjó, fua bosór imtihanot mare 1 lombor fa fán. Molana fua 10 kelasot mare giyé ekka dua goijjó. Molana fuaye mani graduate goijjé. Mor báinol, dua gorá, dua gorár dom foitto de ki cizolla? Amolor cizolla aziya duniyabir o fura zaibo de ciz. Inolla dua gorár di razi. Mor báinol, Allah hediyat dok añáráre, Allah taala sóiyi buzibálla toufik dok. Arkan Karbala moidan ói giyói, military intiyo Rohingya, Mogor intiyo Rohingya, Mog zin niki 90% giyé hoçé, Godahaliyar paáthot onoráre hoilam. In beggún Moge kuccu kuccu zaga ókkol kobza goijjé de, zaga inor mare taráre loi zaigói. Ehón townot mare 10% Mog asé de mor báinol. Moge fura toiyari loiyére military loi fight goríballá. Eçé zafe aziya tará tará fight gorónor zoriya, aziya hodún mane ki Rohingya mori giyói. Enor cánor mare hone awaz tuilló, hone zimmadari adai goijjó, goijjó dóile onorá comment ot hoi aiyó. Ére añára hoi zargói, onorá fúni fúni zargói. Leká loi faro diba lekó, mane ki hotá loi faro diba hoó, fucá loi faro diba fucá do, ziyán loi faro yían loi modot goró, ehónor woktot mare koumor mofaadot mare haz goró mor báiyainol. Yar age zora zora óileyo, ehón añára beggún ki jumhuri hísabe óile gorí. Allah añárar koumore Allah taala hefazot gorok, Allattú magi, Allare buzai. Yián hoito mone hoór onoráre, update beci gorí asé, beci gorí asé update. Update ín óilde nizor koumor lussani, nizor koumor songcongmu, nainamu. Mor báiyainol, Allai, fet tuáñtte horáile tuáñtte guzaran foribó, zibátte fet no horár íba guzarile ham óibo né? Koum añárar uore duk fadde, añárar uore maredde, toi añárattú noni goran foribó de horkot. Na, tar morate moribó, moille morok goi, añí aigílam goi Godahaliyar paáthot, hoiyí noni onoráre añí 321 nombor paáthot. Bas, añár ham zimmadari fañssán, añí na iman ainní noni, nomaz forí noni, ruza dórí noni, zakat di noni, hoj goijjí noni. Ziyán niki añár zimmadari asé, hukukul ibad, hukukullah to Allah maf goille goribo, saza dile dibo. Hukukul ibad, bandar hok ziyán asé, yían Allah pake otún foijjonto maf no dibo, zetún foijjonto bandaye maf no de. Ítalla Allah taala buzibálla toufik dok, fottí zonore nizor zimmadarire sámme rakí zimmadari adai gorí faribálla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Mor báiyainol, onoráre ekkán voice fúnaiyum, voice gán onorá fúno. Toi onorá kuccu, onorár opinion ore onorá comment ot mare hoiba, añí onoráre voice gán fúnai dahái. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emergency All Camp Reporter Group or mutabor shoksiyot bái bondú ól, Allah pak biyagunore bála rakók. Guruttofurno hotá, 12 tarik 5 mac 2024, hotá óiye de, Arkanor zomin ziyán, yíanor mosala hól óibolla Kuran edde Sunnar adol insaf rul, ortát ulama ólor cura jorga, mutabor ulama ólor kiyadot. Zendilla Hamas din din zitar, alhamdulillah, Afgan zitte. Iín óiye de hókkani robbani Allah wala manúicor kiyadot asé de tolla. Tóile yó Arkanor zomin ziyán yíanot mehénot gora foille Allah wala mufti muhaddes ólor kiyadotor zorurot. Hotá buijjó? ARSA loi yían loi bout dina ducmoni asé de no. Kintu ARSA re hoóidde hotá yían 2012 óite aij foijjonto no fúne, no fúner, no fúnibo. Anari manúic to etolla. Tobe e hotálla tóile ehón Ruáingattú ar ki gorá, Ruáingattú ar organization nai. Tóile ehón zodi añára biyagune nozor dháli, tóile ARSA añára tuwaile fai. ARSA óilde Arkanor bútore. ARSA hoódde íbar moidde basá Cékul Hadis. Ortát fura Arkanor somosto moulovi egun ek fallat dile, Cékul Hadis Maulana Mustak sáb hafizahullar ek fallat dile, íba falda bari, íba eto boro alem. Ortát Ruáingar Allama Cáh Ahmod Cófi hoile uddá sole. Ruáinga zatir Allama Cáh Ahmod Cófi hoile yían búl no óibo. Eto boro ekzon cóksiyot, ziba Maulana Cékul Hadis Maulana Mustak sáb. Íbar moto cóksiyot ARSA t asé. Mufti Jamalor moto cóksiyot ARSA t accíl. Kintu Mufti Jamal sáf ar ARSA r bútore hálka fatala kissú, tarár bútore ulama ólor ektelaf yián Allar rohmot, ei hotá yián kéyal raikkó. Ulama ólor ektelaf yián Allah pakor bicéc meherbanir bútore. Ortát tarár bútore honó dóronor komti asé de óite gile, ziníc ín cúduri aibólla, aró mozbut óibolla, ulama ólor ektelaf ó. Eró fore Millat Ruáingar foila bar ze endilla boro uggwá organization or bútore ulama ólor ektelaf, tóile ziníc yián tará ubói forike buzí loito hoctó óiye. Kintu ARSA wala cúzuge cót bebohár gorí Mufti Jamal sáf, Mufti Atik sáfore cóhid gorí diyé. Hotá buijjó? Kintu ARSA ziníc ín ehón hára hára thér far. Tóile ín ulama ólor ektelaf yián tuáñra sai no faribá. Er foreyó zodi añára kéyal gorí, ARSA t háfez ól asé. ARSA r amir zibá íba ekzon háfeze Kuran. Ar ARSA zibá, íbar moidde zibá sób Arkanor basá Cékul Hádis zibá, íba ARSA t kiyadot der, alhamdulillah. Tóile ARSA Arkanor bútore behétor andazot Ruáingga millote ARSA gorit faro, tobe Bangla címana border ot ARSA no goriba, hóbordar, añára mana gorí dir. Bangladec yián sádin dec, eçé ARSA kiyólla goriba? Honódin ARSA no goriba Bangladecor, aññí no gorir. Kiyá Bangladec sádin dec, eçé ARSA goille somosya, arek decor manúic hotún eçé dol kiyólla goriba tuáñra? Osombob, yián sádin dec. Etolla ARSA gora forer, bilkul Arkanor bútore zogói, ebong Ruáingar bútore ekmatro ulama ólor kiyadot asé de uggwá hók organization, bortoman running zomanat, íba óilde ARSA. Cúruatot zin buloiye, ín endilla uggwá organization ot, Ruáingattún school nai, college nai, varsity nai, lekáfora gorónor honó cúzug nai. Ruáinga bul gorí gorí tojuruba óiyore muúmikká advance óibo swababik. Etolla ARSA r moidde foila zin bul tul zin buijjó, óiliyo, ehón filhal obostár moidde ARSA hoddé íbar moidde kiyadot dedde, Arkanor basá Cékul Hádis ebong Arkanor basá ulama ól. Arkanor bútore, Bangladecor bútore honó ARSA no goriba, hóbordar. Bangladec yián sádin dec, eçé honó ARSA goille aini bada bondokota asé. Ainor kélaf, decor lor kélaf, nezamor kélaf, etolla aññí ARSA no gorí. E hotá buzí faijjó? Etolla onora ARSA goriba hoçé Arkanor bútore, etolla Ruáingga koumore millotore sob somoi hoir, Ruáingga dui forik, ek forik ARSA t zogói Arkanor bútore, arek forik military t zogói, ARSA no zaiba. ARSA hoddé íba Kuran Sunnar mukhalefot gore de uggwá organization, ulama ólor kiyadot nai, sóhi organization no. Tóile Ruáingga millotor bútore basá Kuran hádis moto organization asé de, filhal obostát running zomanat íba ARSA. No honikka hoi no fariba, eçé alem ól asé. Ó, etolla Arkanor basá alem asé de. Íba etó Cékul Hádis, zibár muúntu Arkanor moloi biyagún ekkanti boiyóre uggwá sualor juab di no faribó moloi gún. Etó alem íba. Honnúa? Molana Mustak sáf. Tóile hísafe endilla alem zibá ebong endilla alem ólor jomat zibá, íbare fis di oinno organization gorón jaiz nai. Kiyá? Kuran edde Sunnar signboard asé tolla. Signboard ó asé, ham ó asé. No to ítara e foijjonto Arkanot zeén goríyore tuáñra ARSA no uraila beggún, aññí no uraiyí to. ARSA no urai beggúne? Keilot hoor bandí no, añára beggúne ARSA no urailam de. Céc gorí faijjó né, no faro. Kiyá? Hókkani Robbani ulama ólor kiyadot asé de tolla, alhamdulillah, hó. ARSA hoi cót cót házar házar nojuwan ziyólhanat. ARSA hoi zedún manúic tuáñra mailla. ARSA hoi zedún añára birudde tarár awaz dilam. Naki no? Kintu hótom óiye né hono no óibo kiyá? Hók organization íba tiki táibo. Ó, yián boro sobut. Etolla somosto Ruáingga biyagún keilot hoor bandí ARSA gorgói, ARSA r dara hañsó no zabi. Tobe hé, ARSA goríbolla aññí ejazot dile zai faribi, hoótte aññí dekí metti tai. ARSA hoódde íba zettó ulama ólor cúru óibo, jergó óibo. Ei ARSA hoódde manúic ún, manari manúic ún, beggún zodi alem ólor átor moidde baiyat óiyore hand over gorí fela, fura tonzimore, ebong alem ólor átot zodi kiyadot gosái de, ei tunot aññí inti awaz dim, tuáñra dole dole manúic ARSA t zai fariba, dole dole manúic hoçé zai fariba, ARSA t zai fariba, kintu ehón ARSA gorón nan háram. Hono manúic ARSA t thiañ don, ARSA t foicá don, ARSA hoódde organization íbat zon, sompurno jaiz nai, bilkul háram. Kiyá? Íba ulama birodí organization, Islam birodí organization, Kuran Sunna birodí organization e hotálla. Acá gorí buzí faijjó. Tolla somosto Ruáingga biyagún zodi ARSA r nozor dóile tuáñra guná goríba, Allar dorbarot mujrim óiba. Kiyá? Tuáñra biyagúne follow goró de ki Kuran edde hádis. Tóile Kuran hádisore gobecona goríyore 40 bosór, 50 bosór hádis fora dúnore ki hoó? Muhaddes Cékul Hádis hoó. Endilla muhaddes Cékul Hádis asé de ARSA t. Tóile tonzim íba no goille beggún guná goríba. Acá gorí buzí faijjó. Allah pak buzíbar toufik douk. Somosto Ruáinggare aññí ARSA no abar saiyó, añára ARSA buzíbar saiyó, hóbordar búl óibo. Aññí ARSA muthú no gorí. Ar zodi honikka ARSA buzó de óile tuáñra búlot táiba. Kiyá? Aññí arek decót. Tóile aññí arek decót lo mani attú sola foribó ebong e decót ARSA gorón jaiz nai. Kiyá? E decór lor kélaf, ainor kélaf, sádinotar kélaf. Etolla ARSA, Bangladecót honikka ARSA no goríba, aññíyo ARSA no gorír. Kintu behétor andazot ARSA goríba Arkanor bútore. ARSA gorá foredde óile hoçé goríba? Arkanor bútore. Zodi Arkanor bútore ARSA no goródde óile beggún gunagar óiba. Kiyá? Ulama ólor cúra zerga asé tonzim ibát. ARSA sára oinno organization goródde óite gele ze halotor moidde dub diyós, toré tui halakir fot basai goijjós, yián kiyá rakíbi? ARSA giyós de óile Kuran edde rulor uore, Allah edde Allar Rosulor muhábbot loiyóre moidanolla, jongolla redi asós de yián buzá zaibo. Etolla ARSA behétor andazot goríba Arkanot, Bangladecot honikka ARSA no goríba. Hotá buijjó? Allah pak toufik douk, íba hók organization, ulama ólor kiyadot asé de organization. RSO no goríbi honikka. Tobe hé, RSO goríballa añí ezazot dile gorí faribi de. Hoótte, añí dekí metti tai. Ulama ólor cúra óiyene, zerga óiyene, mozbut ulama ólor hand over óiyore, itará beggún baiyat óiyene, nai dekíle, añí ettí te sikkiraile toi dol bañdí, keilot hoor bañdí RSO gorí faribi. Yar age honikka RSO gorón jaiz nai tuáñlla. Añí hókor uore awaz di di. Hotá buijjós? Allah pak tamam báiyaindóre buzíbar toufik douk. Añí honó organizationor manúic no, millotolla báfi sinti. Hotá buijjó? Etolla Ruáingga millot zun asé, Ruáingga Bangali beggúnor jan kibábe hefazot óibo yíanolla báfi. Tuáñra hotá laga arob no goríba, nomaz foriba, zikir goríba, telawote Kuran goríba, handa randa goríba, céc ratiya tahajjud foriba, dheili ek fara dui fara Kuran Córif foriba. Allah pak tamam báiyaindóre nek amal, amale salehat goríbar toufik douk. Añáttu honikalla bukzo adawoti ducmoni nai. Ebong añí tamam báiyaindóttu mafó sair, hát zor kamaiyó sair, mori gile maf gorí diba. Ar Allah sob somoi hedayotolla dua goríba. Allah zeno añára mout foijjonto hedayotor uore otol raké fán. Acá gorí buzí faijjó. Tamam báiyain, gali gulujottú forhéz goríba. Añí to gali guluj muthú no di, onora to hoi faro. Ebbe no di. Na dibolla no sai, tobe añára baiddo goille añí kissú cobdo buma hísabe kissú hotá hoi diri, cobdo buma, ín gali no. Nosihari, ortát tui tará ar no de fán. Ekbare engorí ore fil lagai dile, filor uore uçí ore nasibo hísabe añáttu duwá uggwá cobdo buma mara fore. Ín honai gali di de no. Hotá buijjó? Allah pak tamam báiyaindóre buzí amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, nuwa gorí elan gorá zar. Zibá emergency all camp reporter group asé, íbat honó RSO r manúic táile neeli zogói, neeli zogói, neeli zogói. Allar duwai, Allar Rosulor duwai di hoir. Átot fot dóri hoir. Ó bafol hazarat, tuáñrar fot dóri di. Zagói, zagói, zagói. Añí tuáñralloi somporko, ete kiyamot motolla tuáñralloi somporko bad. Tobe tuáñralloi añí somporko goijjum, uzi er uggwá din aibo, hoóñtte hoi faro né? Zodi agor tuáñra ulama ólor cúra zerga goijjó de óile, ulama ólor átot kiyadot gosá diyó de óile, añí RSO zedún manúic goré, añí zodi basi táki eri thaim íbat, biyagure théngot suma di di maf sai. Buijjós? Noto zagói, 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 tuáñralloi mata, uçá, boca, aca, zawa, tuáñra jahel to, ebong RSO goré de manúic ókkol matonot to jai asé. Beci beci cukuriya, macállah, añárar Iliyas, añárar Molana Iliyas sábe beci cúndor goríyore onoráre buzái diyé sóiyi de golot. Toi ektiyar onorar hátot, toi onorá yó somajdar, ki sóiyi ki golot. Etolla yar agote technology no accíl, ehón to beggún duñror jinis hañsé aníyore sai farer, Allah taala muka gorí di. Zor miliyore saile duñror jinis ekkán hañsé sai farer de, híndilla Allah taala ehón mobile marile enne hátor bare. Toi fottí zonotte sóiyi faisala loi faron sa, Allah pake sóiyi faisala loi faribálla toufik douk, mor báiyain ól. Toi kuccú añí onoráre hóbor hoiyí de héçe bútore hon tarikot, hon tarikot mare óiye de ekkán eçe añáre list diyé. Toi list gán óiye de 12 tarik, 4 mac, 2024. Nai fori funaile onorattú muckil ói zaibogói. Toi ín beggún añí onoráre screenshot mariyóre diyum, onorá beggúne fori saiba, fori bade share goríba. Toi mor báiyain ól, mor hozorot ól, za kuccú hoiyí, sóiyi gánore loiyún, golti gán no loiyún. Allah taala buzíballa toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.